Good morning everyone, welcome back to my channel. Tini tei kisa kwtal video twi phai sok paio ba. Ang norok nugwi buji tongkha nang, takhun gunda bisingo achajak, phataro okhorya ko, tab tam tongo, 10 minute baki 8ta. Ani sakla bwsakhe oko ani bwskango thujak. Tabukno mwkhwi paio bono. 3ta simi ano phai sok paikha, aswk khe bini babu saka thangkha, amai baksa thunani bo khe ang bai tola. Ang khe bwsawi yang kamrok se pai tongkha. Hingkhe tho tabuk ang bo thangwi mwkhang rok sugana, sakla bwsa bwchaya sakhe borok thutai rok tisai manai bahai ba, ar kaisa good news tongo, o good news kisa wait khaidi nono sana. Aphano bwsaya phano sakla bwsa thujak. Babu bai dara khe tabukno bazaro thangwi phai, ar dara khe lasi lasi jaokha, ang camera chakhainai mwkhang khoplwi paiokha. Ama khe mai khurui tongo babuni bagwi. Tak phungo ya mai bai dal khe songwi tikhlai khe ama. Yang khe koria box rwkha yang kutungnani bagwi babu ko. A tubu mo khe nola a side ta khitokna hani kaisa kotorma twi phaio ani bagwi. Longmani. Yaphan silo se kolok. Aswk khitong kotorma, ko khitongni bwkrang bai hinwi sanai kolok je tongmani abo soho twi hai khe abono rai khibi rwkha. Hwnkhe mono aswk kotorma bahai khe thaisa bai chai manglak ang. Haino imono tei khaksa aswk khe rai nanai. Oko kaisa no kwnwi khai khe mane phone ni khaina hota. Ani seler sa hai khe tabuk bo thujak, bwsai ako 9:45ta tamwi tongo. Hwnkhe chwng khe oro ama bai ang somoi jani naikhe hinwi saimano tabuk sudu o amui sona tongkho. Ang khe a baja khai rwkha, ani thok tuo babu, ani thokno moso phekogwi rwi piyaj rwi baja khamai hai khe khai tikhlai khe. Tabuk khe amui sonani alu rugwi da baja khainani ama? Alu ruknani box rwkha, alu rugwi tikhlai baja khai. Olo khe amui song sinai, arok to jotono baja wngwi thangkha khe sakla bwsano ri phungaya, ang thwi bwsano swkang no ama sakla bwsano ri sui paikha, mai songwi paikha, dal box hai tongkha thapao. Hwnkhe naidi satung paya tini, sal megla gadla ta. Hwnkhe khana bo rot, aboni bagwi no sal paya ta tini. Hwnkhe iro ordek lamwi rwkha, tei ordek ri hwnkhe nok bisingo. Watwi si wana nayokha, hai wngwi ri rokno joto rwi tongbaikha ang. Bo khe tak gari glass tisarinai hinwi thangwi tongo ayang sorogo gari watwi wai tongkhe ba. Ani sakla bwsa bo lori tongkha. Mokol si phiyokha. Mokol phiyogo, mukhumo mokol phiyogo, mukhumo wngwi tongo. Tabuk khe teisa mukhumwi paio. Ani khorang khana khe mokol phiyogo kha. Ma, bwsakha nini nwswk mokol phiyogwi tongkha. Mai khurui nakha, mai chalaina hinwi. Mo khe bini bagwi dal, mai, imo khe o ani thok tu hinwi samani babu. Hwnkhe ang bo kisa nakha, ang khajago chaimaya khe. Ani a khitongni phonsa raina mani abo nakha, hwnkhe mo hwnkhe a bwtwi, mo khe ani bohokni phusa rok. Tho tak mai china gana. Baba! Baba de, bamwi twi hai khe ama tabuk sisajak borok hai tongkha. Tabuk khai bamwi twi hai. Sakla bwsano Mai chari rwkha, chari ko tabo ama mai che haikha. Tabuk khe thungwi tongkha oro thutai rok. Tisa phaikha, tisa joto ayang rungwi tonwi rwbaikha. Ang khe tabuk video edit khaigana. Sakla bwsa diboro thur thuk, kunu thik kwrwi bo. Bwsa mansi koita tamkhana, 10:15 rok tamkhana na. 10ta to tamkhano, sakla bwsa bwsa mani khe chini nong jotono mai rok sai pailaikha, tabuk kisa bo kam paikha hinwi sai mano. O! Ani yang pura mokol hai khe tisa naijak mokol bwrwi. Akhe ang lai khe masi maya nainani. Nahanjak ani ang. O chunu de. Ole baba. Ani baba buya. Uyo, kamna nai, ama kamna nai. Tata baba tata. Baba tata. Bini baba hinkhe tabuk Udaipuro thangkha gari talang. Dusto ram nahani tongphuru bokhorok kisabo tisaya. Tabuk hinkhe bokhorok ha khe tisai tong. Kwlai thangkha bwla se bokhorok tisasugo. A la la la. O, biyang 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 watwi sek sek. Hingke tho, ang tak kisa video edit khaigana. Tak tamwi tongo 11:35. Babu bai da Krishna hwnkhe mela goro thanglaijak. Phung dimoni simi tei kunu vlog se khailiya. Etokhon nomwi. Oi. Video edit khaimang, khaimang, khaimang no sal thangkha. Tabuk tamwi tongkha 5ta, video publish khaibaikha. Twi rok tukui dimoni mai twi chawi ani sakla bwsa khe diboni thwi se bwsakha. Haiphano ang tini kisa phano jora maliya, tini video aswk khe lok kha edit khainani. Edit khaipai mankhe 13 minute 14 minute se kasu. Yang khe haino 2 ghonta. Sakla bwsano khe tini bini dadu ri pai mani ri kwtal chumkha. E baba. Baba. Uko yang Pinky bo phaijak. Sarik jorani berai tonani. Ama khe loti sai tongo. Babu mela goro thangni san phungayo, aphuru loti twi phaimani. Tin motha 30 taka, motha 10 taka khe tongkha. Sarik se wngwi tongkha. Mo hinkhe berainani bagwi jalogwi tongo ani baba. Jalogwi tongo, berainani bagwi bero bero hinani bagwi jalogwi tongo. Bono tak biyang talangwi thangnai? Bisa bo nogo kwrwi khwna Roth Jatra 1 tarik July masni. Hinkhe bisani bini pi nok mela goro khe bayang Roth nainani thangkha, khwna Roth Jatra. Buma bwsa okhorlaikha, kisa beraigana hinwi, taphano 6ta time kho, 5:45 sino. Ama khe taphano wngko yang loti salam baya kho. Tabuk salamwi tongo. Pinky khe thang paikha. Hinkhe tho kisa berai hailaigana hinwi sorok bai thangwi. Mobile bo charge kwrwi, mobile charge ri tong ani khwnai tamo jak. Mono thik khai manai sakla no genji pant kandi na. Oh. Ar ha, kaisa good news tong hinwi nangno samani. Taphano saya kho kisa wait khai di. Buma bwsa ashram o thangwi kisa mwtai khulumlai tonglaikha, tabuk khe sanja wngkha. Tho, nok rok phargana, nok rok phai satrai sogana. Ani sakla bwsa khe tabuk latrine khai tongo, khe ama sakla bwsani gana achukjak. Satrai sogwi tongo ama khe tabuk. Ani sakla bwsa khe olo. Oro rogwi tongo na, baba. Kuk. Ele. Kuk. Igile. Ani baba. Ani baba da no. Ani baba buya da no, ani baba buya. Sakla bwsa no aro mokholwi tonkha, ar saka o khorgos khachi rikha ama, amono nai tong. Wngko nana bo sok paikha. Ang khe tabuk manwi mungsa chagana, babu diboro twi rwphai. Mura liphung khe ama ordek chakha, tei ordek ani bagwi tonwi rwkha khe tho tabuk chagana. Tamo? Tamo baba? Tabuk khe chwng oro manwi mungsa chalaina nachuklaikha. Abo tamo nokno phunukano swkang sai rwano. Chini nok gana o bachwi khoroksani chwrai achaikha. Hwnkhe achaimani tini bai 8 din wngkha. Hwnkhe borok niyom o tongo, je din chwrai achaimani 8 din ka, 8 din ka o dino at pot manwi milogwi mix khaiwi buino charo. Hwnkhe sanja jora phai, phungai phai nama? Phungai o phai nimontoni kalangkha. Tini chini nogo hai hai, mane borok kok bai khe at koliya hino, 8 din kaka hinwi. Hwnkhe abono at pot manwi milogwi mix khai rwo ta. Hwnkhe jotono ring phaio, mane nogo khoroksa bwrwi bwsarokno ring phaio, phaidi hinwi. Hwnkhe thangwi aro jogolok lai pore jotono bagwi rwo o at pot manwi mix khaijak. Tamo tamo oro mix khai rwkha, sudo ang to nukya. Haiphano nokno phunugwi tong. Muri, khamsui, hwnkhe imo khe misti kuphur, thalik, hwnkhe koi pot wngkha, char pot wngkha na? Ama? Hwnkhe o abo ser bisi. Kosoi bwchwlwi, badam, chakumra bwchwlwi, hwnkhe kutui, thaibung bwchwlwi le sa oroni. Thaibung bwchwlwi. Tei o thaibung bwchwlwi, hwnkhe motor rok tongo, hwnkhe o chana hai abo bo tongo. Kaisa tam tam je milwi at pot khe rwkha. Oi tamo? Ha? Yang bini nana chai tong hinwi jolijagwi tongo, bono charidi hinwi. Khe ama thangkha ta, tabuk twi haikha. Ama no rwmani ama nogo twi haikha chanai hinwi. Risidi pho, papu de. Charidi pho. একটা কই দিলে কিচ্ছু না, 2 বছর আগে। Tamo, tamo. Sakla bwsano chari rwkha tabuk khe bini nana muthunai. Na baba? Chwng tini bo inogo thunai na? Tini bo chwng inogo thunai. Serial nai tonglai chwng tabuk. Thudi baba thudi. Thudi ma thudi. Yang han chini thutaini obostha. Sakla bwsa rok hoi tongmani kul bali chini ono ni kobong rok joto. Sakla bwsa thuke. Thutai khai sinai ta na. Thudi baba thudi. Sakla bwsa khe thuka. Yakong nai muthu hita khe mokhulwi rwkha bisnao. Oko chwng khe bwkrajwk bahamjwk mai khuri aswk laikha. Ama khe mai si chai tongkha. Bo khe taphano sok paiya ko ar sai lab kwrwi kha chini dal khe nosto se wngwi thangkha. A simi se kaham tongkha abono tak abai mai salani aswk kha. Bo bo sok paikha na. Ayang gari khorang, ko gate tola twi nuhunjak. Mairok saya konwi o nogo thutai khe haikhe tabuk thusina se. Hinkhe nokno jeng khamani kaisa good news tongo. Ani bagwi bo norok bai bo ongthotok. Norok to jotono sini tongo, ani vlog o nugwi tongo, bolo wano, ani mwnai kusuno. Hinkhe bo koi din swkang, koi din swkang tamo 4 mas swkang no wngna, ang bo aswk kaham khe saimanya. Bo Tripura ni joint entrance exam rwmani, bo rank 33 o phaikha. Chini ST rokni bising khe bono number 1. Wngkha mut exam bo ano list rohmani PDF rwmani ta je koto jona tikikha. Wngkha 4732 jona, aboni bisingo bolo wngkha 33 rank o, ar chini ST rokni bising khe bono number 1. Hwnkhe o kokno nokno sana tongmani mar khe tongthok sukha, ani mwnai aswk jora twi wngwi ma kha hinwi. Uko, o Tripura Joint Entrance ni bo uko, PCM group o ta. Hwnkhe uko PCB o rwkha, aro khe 600 bwswk jano wngkha na bo. Hai phano PCM hwnkhe o rank 33 ta. E abono nokno sana tongmani o good news. Ar nok to onek jono ani mwnai bai contact tongo, sininai tongbai, ani mwnai ni dolok tongo, ani vlog nai tongnai. Nok to swkang no sai ma khana ani vlog mantwi mantwi to norok sai manwi tongbai khana, miya 29 June tongmani, hwnkhe miya rwkha ta khe tini newspaper o mankha. Hwnkhe o kokno nokno ang sanai, sanai, sanai hinwi tongjago, ko sajiya mang wngwi thangkha ta. Hwnkhe tho tini e video aswk jora no khana tei kaisa kwtal video twi norok bai twi malaiyan. Ar ani mwnai ni result khnawi norok bahai nangkha jotono comment khai sadi. Ang to proud feel khaio ani mwnai ni bagwi.